Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Himmelje. Witst noch dat Bear Boeloe en Sipke juster al oan it himmeljen wiene omdat de kabouters yn staking wiene? No, en it wie der wol oan ta, hear. Goh, wat leit der in troep, Sipke. Soenen dy kabouters dat oars allegear opromje moatte? De hiele dei, bedoel ik. Tja, it hat der wol fan, Bear Boeloe. Kinst begripe dat se der gjin sin mear oan hawwe. Nee, mar wachtsje. Ik gean omke Willem efternei om ris út te finen wat wy dwaan kinne om de kabouters wer oan it wurk te krijen. Gean do mar troch mei papierkes te prikken. Huh? Oh, oh. Seit Bear Boeloe súntsjes. Fansels. Mar Sipke, do kinst net allinnich dat grizelige bosk yn. Soest mar bang wurde. Ik gean mei, hear. Dat, efkes letter, rinne se yn 'e bosk om. Oh, Sipke. Ik bedoel, no ja, de bosk. Ja, Bear Boeloe. Wenst der nea oan. Mar dan hearre se it lûd fan. Hé, hear ris, dat is, dat is. Omke Willem? Hy is oan it sjongen! Ropt Bear Boeloe út. En ja hear, dêr hast him al! Ha, jonges! Ropt omke no ek. No, it is allegear alwer klear, hear. Gjin probleem, of ik rêd der mei. Hé? Miauw, ja, de kabouters binne wer oan it wurk gien. Miauw, en ik ha honger krigen fan al dy friemeljende mantsjes. Seit Janny, dy't sa te sjen meigongen is nei de kabouters. Mar, mar hoe dan, omke? Ik bedoel, wat hat omke dan sein tsjin dy kabouters? Dat se no ynienen net mear lilk binne? Freget Bear Boeloe. Krekt, want se wienen ommers yn staking. Seit Sipke. No ja, ja, no ja, tsja. No ja, ik, no ja, ik ha sein dat. No ja, dat jim beloofd ha alle dagen alles op te romjen wat bûten de bosk leit. Sadat sy allinne de bosk mar hoege te dwaan. No, en no, dat woenen se wol, tsjo. Hé? Hé? Nou, ik leau net dat dat in probleem is. En foar aanst lekker sliepe.